Radio Republik Indonesia Songennep bhâdhi ngatorraghi bhâr-kabhâr dâlem bhâsa Madhurâ, èbâca'aghi Ahmad Waris. Kabhâr jhârnaèpon. Mènangka usaha kaangghuy awujuddhâghi kabâdâ'ân sè khusu' è nalèkana bulân Ramadan 1445 Hijriyah, Pemkab Songennep alampa'aghi sholat tarawih mongghu dâ' ASN. Kabag Kesmas Setkab Songennep, Kamiluddin adhâbu, kaangghuy asholat tarawih ka'dinto ètempa'aghi è Masjid Sumekar sè bâdâ è dâlem tanèyan kantor Pemkab. Namong, piha'èpon abâtessè mongghu dâ' masarakat umum sè bhâdhi noro' aghâbung. Salaèn ka'dinto, è pan-saponapan kasempadhân sè laèn, rencanaèpon jhughân bhâdhi ajadwal kaangghuy mabâdâ santunan mongghu dâ' kaum du'afa tor na'-kana' yatim piatu. Kemudian ada juga buka puasa bersama kaum du'afa dan anak yatim. Kemudian juga, sebagaimana rutin, ada pelaksanaan sholat tarawih di Masjid Sumekar. Sabâtara, kaangghuy nèngkattaghi pangaonèngan ngèngèngè ajhârân aghâma, ka'dinto Pemkab Songennep aparèng sèraman rohani aropa ceramah otabâ kajian Islam è bhân-sabbhân arè Jum'at lagghu sè ka'dimma jhughân alèbâttaghi pan-saponapan intansi laèn kaangghuy pesertaèpon. Sanaossa ampon maso' dâ' bulân Ramadan, pan-saponapan arghâna kabhutowan poko' è pan-saponapan pasar tradisional Sampang ghi' kabilang tèngghi, otama'èpon arghâna bherrâs sè kaongghâ'ânèpon bângèt tèngghi. Saèngghâ dâri ka'dinto, Dinas Pertanian tor Ketahanan Pangan terros giyat kaangghuy mabâdâ pasar mora saè è kacamadhân tor è pasar tradisional. Tojjhuwânèpon kaangghuy nyegghâ kaongghâ'ân arghâna komoditi sè laèn, saèngghâna ta' kantos alangkongè otabâ alèbâdhi dâri arghâ ècèran tertinggi. Sè ka'dimma, hal kasebbhut èdhâbuwâghi sareng Suyono, Kepala Disperta KB Sampang. Mènorotèpon, pasar mora sè èbâdâ'âghi ka'dinto ajhuwâl pan-saponapan kabhutowan poko', antaraèpon bherrâs, ghulâ, tellor, mènnya', tor laèn samacemma, sareng alèbâttaghi sadhâjâ kalompo' tanè è Kabupaten Sampang. Untuk menekan inflasi, kita melakukan gerakan pangan murah yang kita adakan mandiri bekerja sama dengan Bapanas. Dan ini akan berlanjut terus sampai dengan Desember. Kita akan melakukan gerakan pangan murah dengan melibatkan Bulog, kemudian Wilmar, ID Food, dan lainnya. Intinya bahan-bahan pokok walaupun tidak, mungkin tanda petik tidak banyak, kurang lebih beras itu 5 ton. Mèla dâri ka'dinto, piha'èpon ngarep mongghu dâ' sadhâjâ dhâghâng sopajâ ta' kantos terros maongghâ kabhutowan poko' langkong tèngghi dâri biyasana. Saterrossèpon kaangghuy usaha nyegghâ hal kasebbhut, piha'èpon bhâdhi terros alampa'aghi pamarèksaan dâ' pasar-pasar ngèngèngè sadhâjâ arghâ cem-macemma komoditi. Kapala Dinas Peternakan Bhângkalan Ahmad Hafid adhâbu tojjhuwânèpon masang ear tag kaangghuy kèbân ternak ka'dinto tadâ' laèn mènangka usaha kaangghuy langkong maghâmpang è nalèkana bhâdhi mèlè otabâ recording, jhughân salaèn ka'dinto kaangghuy maghâmpang è dâlem arabât kèbân ternakèpon. Saterrossèpon tojjhuwân sè laèn kaangghuy maghâmpang nyatet tor adata bânnya'èpon kèbân ternak, status reproduksi jhughân kèbân ternak sè bhâdhi èkèrèm. Piha'èpon ajhârbâ'âghi kèbân ternak akadhi sapè ka'dinto parlo ètandhâi tor èdata sopajâ èkaonèngè bân-sabbhân kèbân tor populasi kèbân ternak kasebbhut ampon lastarè èlampa'aghi vaksinasi sareng nasional. Kabupaten Bangkalan di realisasi penandaan ternak atau ear tag kepada sapi itu masuk di tiga besar se-Jawa. Nah, kebetulan kalau dilihat dari datanya memang kita nomor urut 2 setelah Kabupaten Malang se-Jawa Timur. Saterrossèpon, èdhâbuwâghi ngabidhi taon 2023 sè tapongkor, Dinas Peternakan Kabupaten Bangkalan ampon lastarè masang ear tag kantos 193.885 kèbân ternak, tor ngarep sopajâ panyakèt kèbân sè nolar ka'dinto Bangkalan bisa ècegga, kaangghuy awujuddhâghi Bangkalan sè maju, mandiri, tor bisa asaèng dâ' dhaèra-dhaèra sè laèn, otamaèpon è Provinsi Jhâbâ Tèmor. Saka'dinto bhâr-kabhâr bhâsa Madhurâ, produksi Radio Republik Indonesia Sumenep. Oca' Pangalem. Alessa sè bhâghus èngghi ka'dinto adhâun membhâ. Bâu sè bhâghus èngghi ka'dinto bhidhâng. Bengkong sè bhâghus èngghi ka'dinto nakar lemmas otabâ bhâkor nongngep. Bettès sè bhâghus èngghi ka'dinto podhâk èsongsang. Bibir sè bhâghus èngghi ka'dinto jherruk salonè. Dâdâ sè bhâghus èngghi ka'dinto jheppak. Ghârighi'na sè bhâghus èngghi ka'dinto arajhung dhuri. Lè'èrra sè bhâghus èngghi ka'dinto aghulu manjhângan. Obu'na sè bhâghus èngghi ka'dinto malè' katopa' otabâ nyasar bengkong. Pajhâlânna sè bhâghus èngghi ka'dinto nètèr kolènang. Palèmbâyya sè bhâghus èngghi ka'dinto meltas manjhâlin. Oladda sè bhâghus èngghi ka'dinto bhenteng akerek. Pangoca'na sè bhâghus èngghi ka'dinto lemma' manis paè' meddhu. Tengngana sè bhâghus èngghi ka'dinto aghâghâtteng. Pakongnga sè bhâghus èngghi ka'dinto ambhâru loros.